Sulit lagi. Ojek ya? Iya. Kok baru kelihatan? Soalnya baru mangkal di sini sekitar semingguan aja, Jon ya? Kurang lebih segitu. Sebelumnya mangkal di mana? Dekat lampu merah. Cewek, numpang cewek. Mau ngojek ya? Enggak, rumah saya deket kok di sini. Mari, Mbak. Penumpang cewek, ikutin. Nah. Mbak Ratna, apa kerannya bocor lagi? Ya udah, saya langsung ke sana. Alia. Om Udin. Alia mau pulang. Iya. Om Udin mau nitip ini, kasih ke Mama Alia atau engkongnya Alia. Oh, ini isinya apa, Om Udin? Uang 500.000. Alia tunggu dulu ya. Iya. Oh, yaudah, nanti Alia kasih ke Mama atau Engkong Alia ya, Om. Iya, terima kasih Alia. Iya, sama-sama. Pak Ji, nitip lem sama kuas ini buat Pak Sopyan ya, Pak Ji. Iya, ya udah, taruh sini aja. Makasih, Pak Ji. Iya. Wah, kamu yang nempel-nempel ini ya? Iya, Pak RT. Di lingkungan sini nggak boleh nempel-nempel sembarangan. Ngotorin lingkungan. Tahu nggak? Iya, maaf Pak RT, tapi... Udah nggak pakai tapi-tapian. Sekarang kamu copotin semuanya ya, sampai bersih. Jangan ada yang ketinggalan ya. Iya. Bur! Cang pulang. Papa udah pulang? Belum. Ya udah lah, Ma. Papa mah bercanda aja. Pah, tadi Bobby ke kaki lima enggak? Iya. Dia tadi ke sana minta duit sama Papa buat nonton. Terus Papa kasih? Ya kagak lah. Ngapain? Buang-buang duit aja buat nonton doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pah, Mah, Bobby dapat uang dong buat nonton. Dari mana? Dari Engkong. Baik banget engkongnya. Pantesan gue liatin Mas Pur nempelin pamflet di tiang listrik. Aku nempel 10 lembar dapat 50.000. Purnomo nempel 90 lembar dapat 25.000. Ini kalau curang sih, Jon. Biarin aja. Purnomo nggak tahu aku dikasih 75.000 sama Pak Sopyan. Jatah gua. Jatah gua. Mau gua aduin sama Purnomo. Pat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Apa? Babe tadi ngasih uang ke Bobby 150.000. Iya, emang apa? Be, uang itu kan buat nonton, Be. Iya, gua tahu, Din. Emangnya kenapa sih? Surti sama Din kagak ngasih, Be. Karena itu uang cuma buat nonton bioskop doang. Din, lu dulu setiap Sabtu malam Minggu selalu minta duit sama gua buat nonton ke bioskop. Kagak pernah gua kagak kasih. Sekarang giliran anak lu minta duit buat ke bioskop, ngapa lu kagak kasih? Ya beda dong, Be. Babe kan juragan kontrakan. Nandin apaan? Cuma tukang bubur doang. Makanya lu jadi juragan kontrakan. Kong, tadi Om Udin nitipin duit ke Alia. Alhamdulillah. Duitnya 500.000 kan? Iya, tapi udah Alia beliin coklat di warung 20.000. Nggak apa-apa kan? Ayamnya laki kayaknya. Pah, Mah, Kong, Bobi jalan dulu ya. Iya. Hati-hati lo ya, Bob. Iya, Kong. Kamu nonton sama siapa? Sama temen, Pah. Ya udah, buruan nanti telat. Iya, Mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kulit lagi. Ojek ya? Iya. Kok baru kelihatan? Soalnya baru mangkal di sini sekitar semingguan aja, Jon ya. Kurang lebih segitu. Sebelumnya mangkal di mana? Dekat lampu merah. Cewek, numpang cewek. Mau ngojek ya? Enggak, rumah saya deket kok di sini. Mari, Mbak. Numpang cewek, ikutin. Kok lu tumben sih nggak update status? Pulsanya habis, cuy. Mau minjemin beli pulsa? Enggak. Ojek! Ke Rawabebek Ujung berapa? Biasa, 20.000 saja. Mahal banget, Mbak. Biasanya juga 15.000. Mana ada dari sini ke Rawabebek Ujung 15.000. Ya udah, 35 berdua ya. Gimana? Jauh, cuy, Rawabebek Ujung. Tapi kan lagi sepi, John. Yaudah deh, cuy, hari ini pengecualian. Boleh deh. Sip. Oke. Itu motor gua khusus buat penumpang cewek anak kecil. Geser. Geser. Ayo. Udah masuk? Belum nih. Tunggu sebentar, masalah sinyal pasti. Udah? Udah. Berapa? 22. Kasih ya. Oke. Kasih. Yuk. Ngapain, cuy? Diam lu, Sujono. Cuy, Jono aja sih, cuy. Sujono. Cuy. Mas Pur, lu ngapain sih udah ditempel copot lagi diomelin sama Pak RT ya? Pak Imin, jalan aja sono. Ini kok malah pada berhenti di sini sih? Ya Mas, kita lagi buru-buru nih, Mas. Cuy. Ayo cepat. Ayo Mas, sama saya aja yuk. Halo Mbak Desi. Iya. Bobi mau ngajak Mbak Desi nonton. Iya, film Jatuh Cinta. Oh, kenapa? Mau nonton sama teman-teman kampus? Ya udah. Iya, nggak apa-apa. Iya. Bob, gimana? Jadi nonton sama Desi kan? Nggak jadi. Kenapa?